Hey there. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピックなんでしょう？ What is the topic of today? Okay, so I'm going to go back a little bit, and I wanted to talk about like drawing figures in depth. Again, I've seen people they draw very well, but try to get people to think about like thinking like more like into the paper, really. はい、何週間か前にお話ししたトピックで、見る人を紙の中に引き込むようなダイナミックさがある絵っていうのが、面白いよねっていうお話をさせていただいたんですけれども、今日はそのトピックに関連づけて、どうやってその奥行き、あるいは角度を出すのかっていうお話をもう一回していきたいと思います。Okay, so actually, I cheated a little bit, and I did like some quick, some quick figures before, which can work, but they're kind of a little bit representative of that flat kind of just that 2D way of drawing the figure, and I'm going to show how to push it so now it's going to pop out a little bit more. はい。今日は時間の都合上といいますか、事前にですね、いくつかスケッチを書いてきました。それでそのスケッチっていうのは、特に悪いところはないんだけれども、なんとなく平面的に見えちゃうなっていうような角度からの見た目で書いてます。なので、それをどうやって奥行き感を出して、もっとドンって迫ってくるようにするかっていう方法をお見せしたいと思います。So if you're okay, I'm just going to go ahead and just jump into it, はい。okay? ではでもお願いします。Okay, so this is one that I cheated. I put down here before. はい。これですね。まず最初手伸ばしてる人ですね。これを書いてきました。はい。Okay. So like I said before, when you draw, okay, fine. You have like this left to right and like up and down axis, right? はい。で、以前のトピックでお話しした通り、フレームがあると、縦軸、横軸というものが存在します。Okay, and it's fine. This is functional. But if you wanted things like to have a little more pop, right? You want to think about things on this axis. はい。で、もうその画面の中から飛び出てくる、あるいは画面の中に奥行きがあるっていうふうに見せたいのであれば、今の引いた斜めの矢印を意識する必要があるわけです。So automatically, when we go on this angle, things suddenly start to have like another kind of dimension feeling, and it starts to feel a little bit more like coming at us or going like really going away from us. はい。で、その縦横の2軸に対してこの奥行き軸っていうものを足してあげると、もうちょっと変えてあげるだけで飛び出てくる、あるいは向こうに行くみたいな風な感じが与えられます。Okay, so I'm going to do like a little bit of a different version here. Okay, I'll try to. Sorry, because usually the way I usually draw, I tend to draw lightly and build it up, but I'll do my best to make sure that you guys can see what I'm doing here. はい。で、今、この左上に用意してあったものをちょっと違うバージョンで書き直してるんですけれども、本当はね、もうちょっと薄い線で書きたいところなんですけれども、ちょっと動画の関係上あんまり薄くしちゃうと見えないと思うので、ちょっと濃いめに、普段よりは濃いめに書いてるってことをご理解ください。Okay. So, try to stick to my basic rules, right? Which is, gesture, rhythm, volumes, weight, right? はい。これが4つのドローイングの大事な順番です。まず最初にジェスチャーを捉えましょうということから始めております。そしてリズムがあって、ボリュームの立体感があって、そしてウェイト、重みがあってっていうこの4つの順番になります。Okay. So I already have my basic gesture down here already, right? But as I'm doing that, I am like thinking like in space here. So not just here, but I'm making this leg come a little bit more towards me by making it bigger, and then the other leg a little bit smaller, like giving the impression like actually it's away from me in space. はい。で、今このジェスチャーを捉えているところなんですけれども、先ほどの左上に書いてある絵と比べると、3D 感、斜め感を出したいというふうに角度を変えているので、この手前の足はもっとこっちに来るように、そして大きく書いてます。で、向こう側の足は少し小さく書いてます。そうするだけで、だいぶね、奥行きが出ると思います。
Right. So, that's that's an old basic trick, which is basically like you have like one volume or figure that's larger towards us, right? And then you make the other one like farther away from us in the distance smaller, right? はい。これもツールといいますか簡単なルールなので覚えておいた方がいい。覚えてぜひご活用いただきたいんですけれども、自分たちに近いものは大きく見える、遠いものは小さく見えるっていうことですね。そうするとその奥行きっていうものが紙の中で出てきます。Okay. Another thing, actually, I'll come back one second because I'm doing so much here. Also, I'm using my old trick of just like using like cylinders, like for the arms and legs, just to have a very easy volume to follow here. はい。で、今ボリュームをこう立体の体積があるものをこう書き足すっていう時に円柱を使ってます。そうするとこうね向きがはっきりわかりますよ。でしかも簡単に書けますってことで、これも何週間か前にご紹介したトリックです。And actually, I'm going to do something. I'm going to cheat a little bit here for the sake of making a lesson point. Okay, because actually in this figure, like that the head. Well, I don't know. You might think actually that the head is going this way, right? But what I'm going to do is to create more of a sense of depth. I'm going to turn this head around in a different direction, so it's going to feel like it's more like in space now. はい。で、今、これも今日のトピックである奥行きを出すっていうトピックのためにちょっとこう変えてます。おそらくですね、最初の描いた絵っていうのはモデルさんの視線が指さしてる方向に行ってたとは思うんですけれども、それをその通りに描くよりも、こう首の角度をちょっと変えてあげると、スペース感、奥行き感が出ると思います。Okay. So anyway, I know what I'm doing here is like as much as possible. I know I'm trying to angle parts of the body like going in here. So like here, like what I did with the feet, right? You see how the foot is pointing in like that. And I know I'm doing something a little funky with the foot here because I could have it going in, but actually I'm turning this foot a little bit out. So I know it's a weird pose, but actually we're getting like a sense that like this is coming out at us now, which actually it makes it kind of interesting in a way. はい。で、今こう、左から右上に進むような矢印の角度でいろんなものをこう奥行きを出すように書き換えているところなのですが、まず向こう側のちっちゃく書いた足ですね。それはもうその矢印に沿った向きに行ってます。で、この手前の足なんですけれども、同じ風に揃えてしまうとつまらないので、足がちょっとこう外向きに開いてるような感じになってます。もしかしたらね、こういうポーズってなかなかしないものなのかもしれないですけれども、スペース感を出すっていう意味においては、こういう風にするのも一つの手かなと思います。Okay. So, here's another tip for you guys, when you're drawing, okay? And I'm going to try to also recall something that Glenn said at the seminar that I thought that was very, very important, or at least it was relevant. You are not obligated to copy what's in front of you. Okay, so you're not obligated to copy the pose exactly as it is, right? I've turned this head over this way because actually I think it looks a little bit more interesting, really, than just having it like flat, like this. はい。で、これも先日お会いしたグレン先生の言葉にあったんですけれども、あなたたちは、見たものをそのまんま書かなきゃいけないっていう義務を背負ってるわけじゃないよ。あるいは、モデルさんがしたポーズを写し取るっていうのがあなたたちの義務じゃないよっていう言葉がありました。で、今、おそらくモデルさん、本当に見たらあんな風に頭は曲がってないとは思うんですけども、もうこういう風にした方が面白いなって自分が思ったらそういう風に書いていいということですね。I think there was a student who asked like Glenn like how do we find like this balance between like getting accuracy and drawing the figure and I guess like doing things from
imagination. And if I remember it correctly, I think his answer was, well, like if you copy something exactly as it is, he said like where's the art? はい。で、以前にですね、グレン先生にこういう質問が来たことがあったんですね。正確に書くことと、それから自分のイマジネーションを働かして書くこと、そのバランスをどういうふうに取った方がいいんでしょうかっていうご質問をいただいたことがある、質問をグレン先生に投げた方がいらっしゃったんですけれども、その時の、グレン先生の回答の中で、キー先生の印象に残っているのが、もしあなたが目の前にあるものをそのまま書いたんだとしたら、アートっていうのは一体全体その作品のどこにあるんですかっていうのが答えの中にあったそうなんです。Yeah. So I guess that the whole thing is like, the purpose is not just to copy, but, you want to create, some sort of, an experience that's going to be interesting, for your audience, right? So, so in this case, I've taken my liberty, and, I have her like pointing off this way, but I'm turning her head in the other way, right? So it's creating a little bit of a contrast there, right? はい。で、その、質問っていうのは、そこにいた人たちにとってはもうすごく面白いものだったなっていうふうに、思うんですけれども、とりあえずこの絵に関しては、キー先生はそのアーティストにとっての特権っていうのを利用して、もう何でも描いていい。自分が思ったらそういうふうに描けばいいっていうことで描いています。指さしてる方向と見てる方向が違うっていうのを後ろから見てる、その感じが面白いなっていうふうに思ったので、そういうふうに変えました。Okay. All right. So anyway, I think, you guys got the basic idea, that I have like this foot going in this way, this foot's coming out that way, right? This arm is pointing this way, but her head is turning off that way. So actually, so I'm kind of playing around like with all sorts of angles here, like to make this interesting, actually. で、その角度っていうことで言うと、左の足と右の足はこう違う方に出てるし、指さしている方向と顔の向きが違うし、で、その4つの方向を比べてみると、どれもバラバラっていう感じです。そのバラバラな角度、いろんな角度を使ってあげることで絵が面白くなるっていう原則もあります。これもツールの一つですので、使ってみてください。Okay. All right. I'm going to do one or two more. One more? I'll see. Okay. So, all right. So this one, okay. So it's interesting. Okay. Maybe it's some old guy. Maybe he's reaching down for something. It's fine. It's cool. It communicates, what that story is about. But I think, we can push this a little bit more. はい。で、これもですね、きっとおじいさんなの、お年寄りなのかな、ちょっとなんかしようとした瞬間に腰がいててててってなっちゃう瞬間だったと思うんですよね。その腰のいてててての、そのストーリーは伝わってきます。なので、この絵にどこか問題があるわけではないんだけれども、さっきのね、スペースをもっと活用して、もっとこう、パンチのあるダイナミックな絵にできるかっていうチャレンジをしてみたいと思います。Okay. So again, the same thing. Get the gesture down first, right? はい。同じですね。ジェスチャーが一番最初です。Okay. And then, and again, just the kind of lines that I have, as much as possible, try to get like a rhythm, right? I don't know if you can see that, I'm sorry, but, that's too hard, sorry. This kind of rhythm relationship, right? はい。で、最初にジェスチャーを捉えるときに何本もこう線を薄く引いてるんですけれども、それ何しているかっていうと、何本かの線が一つの塊としてリズムを表すような、流れを表すようなことを書いてます。Okay. And then, take this rhythm here. So, once I go around it, then immediately it's contained. And now, it's starting to take form, right? So there's like a hand here now, right? で、その曲線を何本も書いて、一つの流れみたいな、エネルギーの流れみたいなのを書いてあげて、その周りを囲ってあげる。そうするとボリュームになっていきます。立体感のあるものになってきます。例えば、今、右上の例で書いたものは手になりましたね。前腕から手にかけてのボリュームができたと思います。こんな感じで最初にジェスチャーを捉えるときにはもう流れを大事にしてあげる。で、その次にボリュームを書くときにはこんな感じでね、今、横線でこう円筒の口みたいなところを書いてますけれども、
で、立体感をつけてあげるって感じですね。Okay. So, as I said before, the same, by same principles, I always try to remember again. So, I'm adding my volumes, but also, I want to think about the weight, right? So, I'm really trying to imagine as much as possible, like, because we have this man, like he's reaching down, so obviously like gravity is down this way, right? If I have like a ball that's falling, right, going downward, right? So in other words, everything that's going down here should feel heavier, right? There should be like, I don't know, like this pull of tension of gravity, and like how do you do that? I'm sorry, there's no easy answer for it other than like you have to really start to like imagine it, because when you do that, then it's going to inform your drawings. はい。で、今度はこのボリュームが大体書けたなっていうところでウェイトに行ってます。で、ウェイトっていうのはその人自身の重さもことなんですけれども、どこに重心があるかっていうようなことだったりとかします。で、とにかくですね、人間っていうのは常に重力の影響を受けてるっていうことを忘れないでいてほしいんですけども、例えば私がこう上に手を上げてボールを持ってて手を開いたとしたらボールが下に落ちますよね。それと同じ力が人間の全身には常に働いてるんだよってことを考えてあげます。そして今ドンって上に前に出した足の裏ですね。ここには一番強い力、ウェイトが乗ってるっていうふうに考えられますので、このところをこう強調してここは設置してるよっていうふうに書いてあげます。I don't know if you guys can see it, but like obviously, he's got more weight on this front foot here, right? This front leg here. So I try to imagine like this leg like starting to like swell a little bit more, because obviously, there's going to be like more like flexing on that, and that also like helps create like the sensation of weight, actually. はい。で、この前に出した足のところにウェイトがかかってるっていうふうに思ったんですね。で、この姿勢の時にどこにウェイトがかかるのかなっていうのは、正解はどこにも書いてないので、自分で同じポーズをとってみるとかですね、自分でこんなようなことをした時にこうだったなっていう自分の体感覚を思い出してもらいたいんですけれども、で、今のこのポーズであれば、右の太もものところにより多くの力がかかってると思います。なので、この太ももの筋肉が少しこう膨れ上がったような感じに書いてますね。で、そういったものが全部こうウェイトの感覚を表すのに役立ってきます。Okay. And actually, I can do. I'm so sorry. I can get away with it. ちょっとね気に入らないのでこれ直したいと思います。But I'm going to try to set this other foot back just a little bit more by making it smaller. That's all. 足をねちっちゃく描くだけでもうちょっと向こうに遠くにあるように見えるので手前と奥の感じを出すために足をちっちゃくしてます。Just a little thing like that, will help, sell it in terms of this like being like in space. こういったねちっちゃい調整が意外とスペースを表すってことに効いてきますので、ぜひぜひ使ってみてください。Okay, so I'm pretty much almost done here, but okay, all right. So it's the same thing. Like this foot is like it's coming out, but I can imagine space going in here, in here like で、 that. 向かって左側の足はドンって前に出てきてて、こちらの方に飛び出てきてるように書いてはいるんですけれども、キー先生が今書き直すときに、意識していた斜め線、奥行き線っていうのは画面手前から奥に向かっていく足の下に引いた矢印の方向ということですね。で、それの矢印を使ってあげて、足だったりとか腕だったりとかいろんなものの角度を調整してます。Another thing, this is something also that might help you keep things like in space, or at least giving that feeling space. You notice that, okay, I'll go back to the cylinder thing again, right?
So if I have like a cylinder like kind of coming out like this, right? はい。で、今ちょっとね、もうちょっとだけ説明を詳しく足したいので、円筒の例に戻ってるんですけれども、こういうふうに円筒を描くと、手前の方に向かってきてるなっていうのがはっきりわかりますよね。Right. But if I turn this other cylinder, which is like almost like the rings are in an opposite way, you know this is coming out like this, and you know this one is going back like that, right? はい。で、この、要するにその、周りの線と、それからその底辺がどういうふうに見えてるかで、手前に来てるのか、奥に行っているのかっていうのが見えやすくなると思います。So you can see like what I did here in the leg, like this leg is coming out towards us. So it's kind of like this cylinder over here, right? で、向かって左側の太ももは上のシリンダーと同じ向きですね。And then the other leg is going back. So basically it's the opposite, right? So this cylinder is kind of like this leg here. It's going back. はい。で、向かって右側の足は、シリンダーの向きが、下に書いたものと同じようになっているわけです。そうすると、こう、奥行き感がね、より出てくる。So always, but by making like, by using that contrast of like kind of like opposites, right? It automatically, you know, it gives a sense of like depth, you know. I mean, I could put another cylinder here, you know, that's almost the same direction as this one, right? But what really makes it pop in terms of that contrast is having something like opposite to it. Like that. はい。で、1枚目の例でもそうだったんですけれども、こう、向きを変えてあげる、角度を変えてあげるっていうことで、さらに、こう、面白さとか手前、奥の感じが際立ってくるんですね。例えば、シリンダーうまく描けました。2本同じ向きですって言っても、やっぱりそれは2本並んだシリンダーっていうことなんですけれども、向きが違うシリンダーを2つ使ってあげるっていうことで、立体感がぐーんと増すし、これどうなってるのかなっていう興味を引きつけるような絵にもなってくると思います。Okay. All right. So I think this poor old man needs a break. So I'm gonna stop here with just these two. So again, you know, when you guys draw, like try to again think about that third axis pretty much. And that's what always does it. That always creates that sense of depth. はい。ね、この人ちょっと腰が痛いっていうのにキー先生にずいぶん長い間同じポーズと出されてちょっとかわいそうなので今日はもうこの辺で終わりにしたいかなっていうふうに思います。どうぞこのね、縦と横だけじゃなくて画面には奥行きの軸もあるんだよ、斜めだよっていうことを覚えて、少し使ってみてください。Right. Okay, guys. So thanks very much and I'll see you guys next week. はい。本日もご視聴いただきありがとうございました。また来週もキークリエイティブスタジオお楽しみにお待ちください。さよなら。See you next week.